Rimchaksoa angni channel-ona. Da·alba anga na·simangna request ka·engani gimin SWLS-ko maidake jakkalna nanga uani gimin ra·baenga. SWLS ine agangenchim ong·ode Garochide baksana. Jekai, anga student ong·an baksana anga actor-ba ong·a. Anga housewife ong·an baksana anga teacher-ba ong·a. Ba indakeba aganna man·gen. Ua skia poraia man·an baksana uni ma·gipa pagipaba skia poraia man·gipa ong·a. Ua baksana ingipakon English-chi SWLS ine jakkalgen. Da·o an·ching SWLS-ko maidake sentence rika uani gimin an·ching niangna. Ang baksana angni ma·gipa pagipaba skia poraia man·gipa ong·a. I am educated as well as my parents. Iano baksana ingipako SWLS-ko jakkalaha. Anga TV nian baksa chakoba ringenga. I am watching TV as well as drinking tea. Anga saksa skigipa ong·an baksa actor-ba ong·a. I am a teacher as well as an actor. Ia baksana ingipako SWLS-ko jakkalaha. Ua namgijagipa ong·an baksa mikbokgipaba ong·a. She is greedy as well as dishonest. Ang baksana uamangba re·baenga. Iako name nibo aro name knatimbo. I as well as they am coming. Iano they am coming, as well as they am coming. Maina am-ko iano on·aha? They baksade pangnan helping verb-de, they baksade are, were dakgiparangsa ong·a ba mo. Helping verb ine aganchimode is, are, am, was, were, has, have, uandakgiparangko helping verb ine agana. Ianode coming, they are coming inesa ong·genchim mo. Inde maina iano on·ahana, jen somoio as well as-ko jatchio, I aro they-ni jatchio as well as-ko jakkalgenchim ong·ode, iano helping verb mo, ino am-ara maini gimin am ong·ahana, ia a·bachenggipa maia I. Ia a·bachenggipao I ong·ani gimin iano helping verb-koba am-ko jakkalaha. Uandake ino a·bachenggipa they ong·ode iano helping verb are ong·genchim. Uni gimin pangnan gisik rakbo. As well, jen somoio subject ge·gnini jatchio as well as-ko na·atoni jakkala ong·ode a·bachenggipa maia. He, she dakgiparang ong·a ong·ode mo. He, she dakgiparang ong·ode singular ong·ode iachi helping verb-ba singular ong·gen. Jekai, she ong·a ong·ode mo, she, me·chikko she ine agana English-chi. She ong·a ong·ode iachi helping verb-ba is ong·gen. Indiba iachi they ong·a ong·ode plural ong·a ong·ode mo, they. Uamang ingipako English-chi they ine agana, they ong·ode iachiba are ong·gen. Uni gimin anga iano a·bachenggipao I ong·ani gimin iano am-ko anga on·aha. Ha, an·ching da·o aro minggipin example-rangko niangon na·simang ma·sibatgen. Uamang baksana uaba re·angenga. They as well as he are going. Ia nibo ianobani anga he-ni ja·manode is ong·genchim mo, maina ide singular-sa ong·achim, uni gimin a·bachenggipa maia they. A·bachenggipa they ong·ani gimin ianoba anga ia a·bachenggipachingko nina gita nangana ba mo. A·bachenggipa they ong·ani gimin ino anga are-ko on·skaha. They as well as he are going. Uamang baksana uaba re·angenga. Ua baksana chingaba kam ka·enga. She as well as we is working. Ianoba we baksade are-sa ong·achim mo. Anga maina ino is-ko on·aha, ia a·bachenggipao singular, a·bachenggipao she ong·ani gimin anga iano helping verb-ko is-ko on·aha. Uandake chingara ia pangnan as well as-ko jatchio done, subject ge·gnini jatchio done as well as-ko jakkalengon a·bachenggipa maia singular ong·ode uchi helping verb-bani singular ong·gen, jekai she ong·a ong·ode uchi is ong·gen, a·bachenggipao they ong·a ong·ode mo uchi are ong·gen. Uandake pangnan na·simangba as well as-ko jakkalengon, subject ge·gnini jatchio as well as-ko done jakkalengon, jekai ua baksana chingaba kam ka·enga, indakgiparangko agana nangengon mo, ang baksana uamangba re·baenga. Uandakgipa kattako aganengon a·bachenggipa maia uko nina gita nangchenga. Maina iade bilongen gamchata, maiaba exam-rangna, maiaba kamrangna exam-rang segenchim ong·ode, iade namen gamchata, uni gimin na·sima iakode pangnan uie ra·bo, a·bachenggipao she ong·ode singular ong·ode helping verb-ba singular ong·gen, a·bachenggipa plural ong·ode helping verb-ba is, are, am dakgiparangba a·bachenggipao plural ong·ode, uchiba plural ong·gen. Unigimin a·bachenggipachimosa pangnan nibo, iako ninabe. She, as well as we, ia we-ko ninabe ne, as well as, ia we-ko ninabe, indiba ia she-kosa nibo, ia she ong·anigimin iano is ong·aha. Ino we ong·ode iano are ong·genchimro. Uandake jakkalam. Ianoba, she as well as they goes to Delhi. Iano, uan baksana uamangba salanti skul re·a. Iano anga maina goes on·aha? A·bachenggipao maia, iara go. Go sachimamo. Iano pangnan go-sa ong·achim. Indiba a·bachenggipao she. She as well as they goes to school Delhi ine agana. Pangnan verb de gisikrakbo, name gisikrakbo, name knatimbo. Pangnan singular baksade verb-ode s on·na nanga. Jekai, ua mi cha·a, me·chikko ua mi cha·a ine agangenchim ong·ode she eats rice. Eat-o s-ko on·na nanggen. Ua tusia, me·asako agana ong·ode mo. Ua tusia ine agangenchim ong·ode he sleeps ine agangen. Sleep-o s-ko on·gen. Unigimin pangnan he, she baksa aro mandeko biming minggenchim ong·ode singular-ode verb-de s ong·a, jekai Ram mi cha·a, Ram eats rice ine agangen. Uandake pangnan s-ko on·dapna nanga. Unigimin ianoba goes ine aganha, ino es-ko on·dapaha. Ia a·bachenggipa she ong·anigimin singular ong·anigimin ianobani goes-ko on·aha. Ia they-kode nija, indiba a·bachenggipa nia. Uandake verb-kobani pangnan nibo. A·bachenggipa maia, a·bachenggipa he, she dakgipa ong·ode singular ong·ode iachi verb-ani s ong·gen. Jekai mo, she as well as they no eat, mo eat rice ine agangenchim ong·ode ino eat rice ine agangenchim ong·ode ino eat-bani s on·atna nanggen. Indiba they plural-ode, plural ong·genchim ong·ode, plural-ode s on·atna nangja. Uamang mi cha·a inode they eat rice ine aganataigen. Mo, manderang mi cha·a inode people eat rice ine aganaigen. Indiba ua mi cha·a inode she eats rice ine agangen. Me·asako aganode he eats rice ine agangen. Indake pangnan singular-ode pangnan verb-o s-ko on·a, plural-ode pangnan verb-ode s-ko on·atna nangja. Unigimin anga iano go-obani s-ko, es-ko on·atna nanga. Iani giminba maidake verb-o singular-o s-ko on·na nanga, maidake plural-o s-ko on·na nangja. Uani giminba anga na·simangna ja·mano skianggen, anga na·simangna English grammar-ko ja·mano a·bachengaoni anga na·simangna ia channel-on English grammar-ko cover ka·na gita am·enga. Na·simang sengbo, anga somairangko nanggen. Iarangsan da·alni video. Namnikgenchim ong·ode like ka·na aro share ka·na gualnabe. Aro gital mande ong·genchim ong·ode indakgipa video-rangko upload ka·anio rake niksona man·a gita na·simang ia channel-ko subscribe ka·e donna gita man·gen. Mitela nisoenggipa sakantikon.